amantes de la cultura gallística. Bueno, mi gente, miren esta belleza que les tengo aquí para controlar el ronquido en nuestros ejemplares. El moquillo, para evitar el moquillo. Veanlo aquí donde está. Novabroncol. Traten ese ronquido de estos ejemplares con este medicamento y lo van a complementar con el ajo. Es lo único para quitarle la ronquera a nuestros ejemplares. Ya sabes, ajo y esta bellecería, Novabroncol. Ahí lo tienes, ahí te la deja R15, bendiciones.